So we grew up in different places. I grew up in the States. You grew up in Japan. I grew up on kind of Disney films, animated films from the States. And when I was maybe in junior high or high school, I started watching anime and films from Japan, Ghibli films. And those obviously had kind of an effect on me over time. But you grew up with those films. That's right. Yeah, especially Hayao Miyazaki's films, it influenced me a lot more than Disney films growing up, for sure. But we both worked in more of a Disney traditional, like American animation world, Pixar and Blue Sky, and that's kind of how we grew up in our career. Yeah, and I think that's kind of the blend we try to use as well when we're working on our films. And one of the big discussions we had when we stepped out on our own and we wanted to start making film is how do we take advantage, or not take advantage, but how do we really celebrate these aspects about ourselves, and is there a possibility to work with Japan? Right. And then my longtime friend Ishii one day came to visit Pixar, and he met you as well. We showed The Dam Keeper, and he brought his friend Genki. やっぱり誰と誰がね出会うことによって新しいものが生まれるかってことがこの仕事の醍醐味なので、いろんな人を考えて一番一緒に行ったらなんか生まれそうだなと思ったのが川村さんなんですよ。でそれをまさにロバート・近藤堤大輔というずっとピクサーで、ね、しかも向こうの文化に触れて、でさらに日本人の良さみたいなものも分かる2人であれば、きっとその日本に新たなピクサー的 3DCG のそのスタイルを持ち込んでくるんじゃないかなという期待が始めた時からありましたよね。一緒にやると決まった時にすぐに僕は英会話教室に通ったぐらいもう僕はやる気に満ちていまして、子供の頃こうやってたスポーツにその一流のプレイヤーが来るのとちょっと似ている状態で楽しみで、どんなことが起きるんだろうっていう期待があるんですけども、ちょっとこうなんですかね、やっぱり自分もそのチームの一員としてちゃんと機能しなければいけないっていうようなその一流のプレイヤーがいる中でっていうような緊張感はありました。でも大半はどんなこう指示がもらえるんだろうっていうような、世界一流の人ってどういうこと言うんだろうっていうような、楽しみが大部分を占めてたと思ってます。はい、ただ多分西洋文化の中では特徴をあえてつけることによってそのキャラクターに出会った瞬間にそのキャラクターの魅力が見えるみたいなところに対するそのいわゆる幅があるんだけど、日本人はもうちょっと記号的に目が大きくてバランスが良くて口がちっちゃくて鼻がちっちゃいみたいな、そういうところにやっぱ美学を求めるので、その方法論で 3DCG を作っちゃうとなんか変な違和感が出ちゃうんですよね。だから日本の作る CG ピクサー風の CG アニメのキャラクターが何か垢抜けないのは多分そこに原因があるからだと思うんですよね。堤さんからのレビューでよくいただいたのが、それこそ日本のアニメーターがつける動きっていうのはどうしても漫画的な表現、アニメ的な表現が多く含まれるっていうリテイクをたくさん受けていて、やっぱり僕自身セルルックもう日本のアニメのスタイルリミテッドさせたアニメーションを得意としている人間からすると、やはりちょっとそういう動きをつけがちだったんだなっていうのは改めて気づかされたところではあって、そこをよりリアリティですかね、もうその重さを感じる、もう性格もそのキャラクターがそこにいるっていうものを表現するっていうことがやはり今回難しかったなと思います。This was a really great but also challenging experience for us because we had such a different expectation going into this production. The Dam Keeper was a hand-drawn animation which we had never done before we did that movie, so it was very difficult and challenging. So Moom, we chose to do 3D. That's like all our career, all years of CG animation experience that we come with, that we knew that it was going to be easy or at least very comfortable, but it turned out it wasn't the case. Yeah, it's so true, and it's so strange how this experience now, looking back, how difficult that was, but also how much that affected the final product.
And that was the aspect of Dam Keeper that we love so much, is the growth through the project actually resulted in memories of that filmmaking process that we look back on so fondly now. And this was no different. It was a lot of growth for us. It revealed how little we knew about a process we had been working in for a long time. But also it resulted in a film that we're very proud of. Exactly.